très âgée. On l'appelait ma tante. Sur la terrasse en fleurs que la vigne flottante défend du côté du chemin. Tandis qu'un bon sourire éclairait son visage, elle aimait à guetter tous les gueux au passage pour, de loin, leur tendre la main. Enfant pouilleux, vieillard malsain, porte-béquille, sur tous les vagabonds qui traînent leur guenille, loqueteux, malandrin, voyou, elle les attirait avec sa douceur d'ange, et le pain de sa table et le foin de sa grange. Elle leur disait, c'est pour vous. Sans craindre le danger de leur donner asile, elle les couvrait tous de sa bonté tranquille. Que me parlez-vous donc d'abus? Ces pauvres gens sont miens. Ils n'ont que moi. Les autres ne me regardent plus du moment qu'ils sont vôtres. Et je ne prends que vos rebuts. Hélas, pitié sainte, adorable tendresse, cœur naïf débordant sous l'amour qui le presse d'une si pure charité, pauvre tante au front blanc qu'on enterrait naguère. Elle avait vu partir, au temps des grandes guerres, son fiancé étant regretté. Et vainement, jusqu'à son dernier jour fidèle, elle avait attendu de lui quelques nouvelles. Il n'était jamais revenu. Un blaireau de nos fastes patriotiques, il était de ces morts, au bas des statistiques, dont on dit décès inconnu. Sans doute le besoin d'un souper ou d'un gîte, le manque de secours qu'il aurait fallu vite, du blessé à terre la faim. Toujours il y pensait, chaque pauvre blême lui ramenait au cœur ce mot. Toujours le même. Peut-être en mourant, il eut faim.